U ri vheta u ri vheta u register la u ri yini? I try respond. U ri vheta u register I la try xikolweni. respond. U ri yini? Vheta u register la sala u dyondza la xikolweni. Ni sala ni dyondza. Yena na mhani yena vele a byeli a byeli mhani wa yena va register vunghwahla. Oh, what's one? Hi puxa life, a hi puxi movha ya swikorokoro. Kahle kahle u a hi ngo epe kahle kahle so ye kasi so ye kasi so ye akona kona kahle kahle khomfona manager ka manager i vale vukoki a va na access a va na access. Okay. Hey, hey, Mozana, hi na manager Philani. Hi na manager. Hi na manager. Hey, hi na manager. Hi le kwihi manager? Hi na manager. Na manager Philani a yi ni vhela yi le ku vuyeni ka ngopfu ka ntlhambi wa vanhu lava kwala. Hey, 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 hey. Hi leyi xi. Hey, wena. Xi. Give it a manager. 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 Hey. Guys, guys, eh? Give it a manager. Guys, la hi le event like ti student hi letiwani ti ku celebrate-ni na va ri i sa i sang i Sasco, Sasco. Na Sasco ya le a Univen sweswiwani ku le ku tsakiseni ntlhambi liyani a ya ha ri na nkarhi wo yi busy na vo baby ku le ku tsakiseni a Univen ku tele ku tele mavona ti tivisi ti tivisi. From Njelele, from Njelele. Hi nghena hi student card. Hey, hi nghena hi student card. Hey, Wa n'wi rhandza u Rhulani? Hey, ngopfu. Hey, ngopfu ni mu rhandza ngopfu Papa Rhulani. Hi mina Rhulani. Hi Papa Rhulani. Okay, i Mixo Khosa waloye hi na manager na parani kwala Univen. Yes, le ku veni hi leswo. I top 10. Xoxo. Valala one side. Valala One side. Lava rhandzaka phambili. Valala one side. Okay guys, guys, yeah, hi le Univen. Hi sukile from Joburg. To Univen now, hi le Univen live now. So lava lava ku ta va ta hi support lava nga kusuhani. Hey, Marlon. Come, ku le ku tsakiseni. We are live. Ntlhambi hi liya le ndzhaku ma yi vona ku a yi kumi chance liya ntlhambi yi be xoti ka hisa kaya. Ku le ku tsakiseni a Univen. Loko hala ku zonda hina hina hi le ku tiphineni hi bukwa hi weekend, hi bukwa during the week, hi bukwa navusiku, hi bukwa nampundzu so ah, mi ta hetela nkarhi guys. Pfuxeni life vutomi bya mina vutomi bya wena hi leswo. Lexin'wana nga dyiwi swona. Lexin'wana nga dyiwi swona. Bava ku tsala xixevo xo ndzeleta. Sweswi la ku chela biriviri wa hindzeleta. Hi phusha life a hi phushi timovha ta swikorokoro. Xixevo xo hindzeleta. Lexin'wana nga dyiwi swona. Bexi bya xichika so boy xichinga loyi wa xi wa n'wi twa u ri yini loyi Scott u ri u ri vheta u rejistara la la ku n'wi hlamula u ri vheta u rejistara la xikolweni la ku n'wi hlamula. U ri vheta u ri vheta u rejistara la u ri yini? I try respond. U ri vheta u rejistara I la try xikolweni. respond. U ri yini? Vheta u rejistara la sala u dyondza la xikolweni. Ni sala ni dyondza. Yena na mhani yena vele a byeli a byeli mhani wa yena va register vunghwahla. Hi ku va dumi hi ku feva ku fana hina nga beburiwa toilet. Okay guys, thank you for watching, man. Thank you for watching. Ha ri kwala na ti-student vhele te ku enjoyeni. Thank you for watching. Until tlhela hi hlangana xitejini nakambe. Stay tuned, ne? Love you guys.